İşte, qadimiy Sudaq çoq deñişe. Onı deñiştirgen bizim halqımız, vatandaşlarımız, Sudaqqa qaytqan insanlar. Mında ağa-qardaş Saliyevler yaşaylar. Olar tek Sudaqta degil, Qırımda degil, endiden soñ bütün dünyağa belli olacaqlar. Keliñiz olarnen yaqından tanışayıq. İsmet ağa, mına biz küreş aqqında aytamız. A siz içün bu küreş degen şey nedir? Bütün yaşayışım küreş. Yoq, tek siziñki degil, bütün halqımıznıñ küreş. Bizim bütün halqımıznıñ yaşayışı küreş. A siz içün ne? Menim içün bütün ömrüm küreşten bağlıq menim. Yaşlıqtan başlayıp, ana, endi uje. Qaç yaşından başlap küreşesiz? Men, nu, bir on yedi, on sekiz yaşından başlayıp küreşten, eto, şuğullanıp keleyim, oğraşıp keleyim. Ya şimdi de küreşesiz? Şimdi de küreşeyim. Soñ veteranlar da, eto, ortasında da küreştim. İ dünya çempionı da oldım. Veteranlar küreşi boyunca? Veteranlar küreşi boyunca. Eki kere ekinci yerini aldım. Vot. Soñ talebelerim bayağı östi. Şimdi soñ vaqıt qalmadı. Şimdi quru talebelernen oğraşayım. Mına biz küreş aqqında aytamız. Mına bizim halqımız içün, milletimiz içün küreş bu ne? Siz nasıl tüşünesiz? Küreşi bizim halqımız içün pek balaban emiyeti oluy bizim halqımızda. Bizim halqımız asıl küreş pek seviyler. Bizim ana bayramlarda, ana Oraza bayramı olsun, Qurban bayramı olsun, Qıdırlez olsun, er yerde küreş yapaylar. Yaşlarımız küreş pek seviy. Halqımız asıl küreş seviy. No, menim bir istegim bar, gelecekte şto bizim toylara da yapsınlar küreşi. Ana sünnet toyları oluy, başqa toylarında da küreş olsun. Küreş pek çoq balaları terbiyeliy, terbiye çekiy. Vot. İsmet ağa, evelden de bizde Qırımda Cenkten evel bizim baba-dedelerimiz yaşağan zamanları küreş olğan. Yani küreş bayramları olğan, küreş toyları ötken. Mına siz aytasız da, sünnet toyları olğan, bu yaşlar evlengende küreş olğan. İşte, küreş bizim er bir yaşayışımızda, derviza bayramları olğan, bereket bayramları, qıdırlez bayramları episi küreşnen olğan. Umumen bizim halqımızda bir ibare bar, yıqılğan küreşke toymay. Biz ale bir kün küreşke toymağan bir milletmiz, küreşip yüremiz. Bütün ömür küreşeyik işte. Evet. Küreş pek seveyler bizim halq. İ bizim küreşten, mana yaqında biz Adıgeya'ya bardıq. Qırımnıñ toplamından işte barıp. Küreşçilernen beraber. Küreşçilernen beraber bardıq. Onda bütün Kavkazdan keldiler. İ bizim balalar başladılar özüni köstermeye, yutaylar av kavkazlıları. Ebet. Bular şaşa, ya bular andan keldi bular, kim? Ya dedim, bular qırım tatarları dedim. Sen, sizde olar çoq. Olar asıl eşitkenlermi Qırım, Qırımnı, qırım tatarlarını? Nu, küreşiñ ardından ana şimdi bizi bilip alıylar çoq yerde. Vot. Bizim tecribeli küreşçiler, mana menim ustazlarım, Ablayev Refat Ganiyeviç, Ablayev Mecit Ganiyeviç, ana, olar bütün dünyaya nam qazanğan küreşçiler. Mana bizde olimpiya çempionı bar, eto, Rustem Kazakov. Olar bütün dünyaya köstergen. No, men bellesem, bizim şimdi Qırımda küreş eñ çoq, eto, küreşten, eto, şuğullanıylar bizim yaşlar, eñ çoq küreş seviyler. İ dünyaya, mana, şimdi bar Seferşayev Emin degen bala bar, dünyada nam qazanğan. Mana, Temirov Lenur bar. Daa şimdi yaşlar çıqaylar, pek güzel tecribeli balalar, trenerler bar. Mana, Bağçasarayda, Saqta, Aluştada, mana, Sudaqta, çoq yerde, eto, mana, Kirovskiy taraflarda, Canköy taraflarda. Bütün Qırımda küreşeyler. Küreşi bizim halq pek seviy, pek seviy. İ men ne isteme, ne söylemeye isteyim, bizim, bizim halq yaş, yaşlarını qorqmayıp küreşe yiberme, yibersinler. Tecrübeli. Aytma siz, ana-babalar. Ana-babalar, da, yibersinler küreşe. Yaşlar, ösmürler, demek, bu şeynen oğraşmaq kerekler. Balalar mında em terbiye alıy. Em küreşiyler, özü, o qolay şey degil, çıqıp Bire-bir küreşmeye özüni em Vetanını kösteriy, kendisini kösteriy, bayrağı köteriy. Küreş pek çoq eto, adamı terbiyeliy. Bizim halq ne qadar çoq küreşse, o qadar çoq em qaviy, em qattı halq olacaqmız. Em er kes bizi tanıycaq. İşte soñğı vaqıtları mına bu devlet bizim halqımıznen bağlı, Qırımnen bağlı şeyni kösterecek olsa, ille halqımızdan ekstremistlerni çıqarıp köstere, ya da olarnı apishaneye, ya da olarnı cezalağanlarını köstere. Lâkin biz öyle halq degilmiz. Mına siz Adigeyge bardıñız da, andaki adamlar sizlerni nasıl qarşıladı? Çeçenler bar edi, inguşlar bar edi. Pek güzel, şaştılar olar. Qabarda, balqarlar. İşte, olar eşittilermi bizni, bilelermi? Ana, ana küreşen soñ eşittiler işte. Soñ şaştılar. Şaştılar, nu nasıl qırımtatarlar çıqıp Kavkaz balaları başladılar yutmaya, onda tecribeli öyle küçlü prizör Rossiya, çempion Rossiyaları yuttılar. Bizim telebelerimiz. Şaştı olar. Yani bizim pek çoq talant balalarımız var. Asıl bizim halq pek tecribeli, talantlı halqımız biz. Bilesiñ, bu evelden de Qırımda çeşit yerlerde özüniñ küreşçileri olğan, namlı küreşçileri. Qızıltaş küreşçileri olğan, Bağçasaray küreşçileri olğan. İşte, men aytmağa isteyim, Taraqtaş küreşçileri olğan. Ya Sudaq küreşçilerini siz eşittiñizmi, yoqmı, olar bar edimi? Nu, Sudaq evelden eşitmece bileyim, şto Taraqtaşta bir İbraim ağa bar eken, çoq küçlü küreşçi bar eken. Soñ Bağçasaraydan tam bir Amet ağa deyip eşitken, eşitmece bileyik işte, a bile. Nu, Qırıma sürgünden soñ, ana Qırıma qaytıp kelgen soñ, biz yeñiden uje Küreşimizni ğayrıdan. Küreşimizni ğayrıdan, nu, yeñiden başlayıp, eto, terbiyeleyip balaları kötermeye başladıq. Şimdi uje dünyaya çıqtıq. Mana bizim zaldan üç tane master mejdunarodnıy klası çıqtı. Mana Seferşayev Emin çıqtı. Nu, çıqaylar balalar, daa güzel tecribeli balalar çoq bizde. Qısmet olsa, küreş tatarları bütün dünyaya bildirecek. Bilesiñ, bundan bir tahminen on, on beş yıl evelsi Qırımda küreş federatsiyası tizilgen edi. İşte bu federatsiyanıñ etrafında çoq bizim sağlam, belli küreşçilerimiz ğayrıdan nefes alıp başladılar, ğayrıdan bu sport, yani küreş meydanına çıqtılar. İşte, şimdiki vaqıtte umumen küreşimiz nasıl seviyede, bu küreş nasıl devam ete? Pek güzel devam ete, daa bu bütün işleyen, bütün şeerlerde işleyen küreş sektsiyaları episi işley, çoqtan-çoq kim qaç biñ uje toçno bilmeyim onıñ sayısını, no küreşçi bizde pek çoq, küreş pek seveyler. İ federatsiya işley bütün eto küreş eto sorevnovaniya keçireyler, işte bayramlarda çıqarıylar küreşi. Mana bizim zala yüzden ziyade bala qatnay. Şimdiki vaqıtta. Şimdiki vaqıtta. İ bütün zallara qatnay. Qırımda pek seveyler küreşni. Küreş pek seveyler. İsmet ağa, bu Qırım küreşleri, Qırım küreşçileri, umumen Qırım degende, demek bizim halqımızğa siñgen bu küreş degen şey de, siz bu küreşniñ devamını nasıl köresiz? Men bu küreşi bütün dünya bizim halqı tanısın deyim, belleyim. Bizim halqı dünyada menim bir niyetim bar. Dünya birinciligine bizim Qırım komandası bayrağı köterip çıqsın, bayrağından çıqsın dünyaya. Er kes körsin tatar, qırımtatarlar nasıl küreşkenini. Vot, öyle niyetim bar. İ qısmet olsa, biz onı yaparıq. Qısmet olsa. Sizde öyle şagirtler barmı, mına, böyle ümütnen, böyle küreşken, böyle azırlanğan, işte, Var. bu yönelişte? Var, var. Mana, şimdi, bıltır eki dane talebemiz Rossiya çempionı oldı. Ana, qırımtatarları olğanı içün oları yibermediler Yevropaya. Ne içün? Qırımda propiskaları olğanı içün. Eger, eger oları Rossiyada propiskaları olsa, olar kiterdi Yevropaya. Ana, qırımtatarı olğanı içün, amma olar çempion oldı, Rossiya yuttı. O qolay degil Rossiya yutması. Vot. Soñ üç tane balamız prizör oldı Rossiyada. İşte bu sanktsiyalarnıñ tesiri Ya, neticesinde ana o olar tesir. çıqmamaylar. O, ana, ana işte. O, olar tesir ete ya, o sanktsiyalar. Vot. A, mana bu dereceye çıqtıq, söyleycegim, mana o qadar yıldan çalışıp keleyik, mana. Endi Qırım köteriley, mana küreşten de. Bu vaqıtece çempion Rossiya yoqtırdı bizde. Mana şimdi çempion Rossiyalar, ana prizörlar çıqay, beş-altı tane prizörlar çıqay. Bu tecribemiz yüksek bizim balalarım. Kelecegimiz de parlaq, söyleycegim, bizim balalar bir kimseden kâmlığı yoq. O Kavkaz küreşçilerini hepsini yutarlar. Mana Lenur Temirov mana bizim şimdi Olimpiadaya çıqtı. Yaponiya, Tokioya. O qolay şey degil o litsenziya alması. Ana aldı, tecribeli, ana dünyada da özüni kösterdi, Avropada da kösterdi. Şimdi azırlanay, qısmet olsa, gelen yılı ana Olimpiadaya çıqacaq, qısmet olsa. İsmet ağa, siziñ sportçularıñız tek Rusiyede degil, başqa yerlerde de, başqa devletlerde de iştirak eteler. Bütün dünyada iştirak eteler. Bütün dünyada. Mana yaqında biz Avropada küreştik, Rim çempionatı Avropada üçünci yer aldı eto, Lenur Temirov. Soñ prezident, Turtsiyanıñ prezident federatsiyası Musa Aydın bizi çağırdı. Çağırdı, bizi eto, bizi teklif ettiler. Türkiyede. Musafir etti. Musafir ettiler i davet ettiler bizi. Biz Türkiyeye olarnıñ Sbornıy komandası. Sbornıy komandasını trening yaptıq olarnı, trenirovat ettik. Özüñ yaptıñ? Özüm yaptım. Vot. Olar ese bizi çağırdılar. Onda bir afta onda oldıq. Soñ eki afta kettik Budapeşte. Onda 30 ükümet oldı onda. Nu, Olarnıñ küreşlerini baqaysıñ, genisini baqaysıñ. Nu, men söyleycegim, bizim mektep, bizim mektep başlandı bizim ocalardan, ağa kedeler Ablayevlardan. Vot. Ne qadar yüksek, yüksek urovnde durğanını şimdi men dünyada köreyim. Ne qadar yüksek dünyada Refat ağa da o çempion SSR oldı, çempion Spartakiady Narodov SSR oldı. No onı yibermediler dünyaya Qırım tatarı olğanı içün. Ana şimdi baqıñız, o endi Refat ağayı yibermediler. Endi bu yanda mana şimdi Qırımdan balalar eki dane çempion Rossiya oldı, Qırım tatarı olğanı içün endi Avropaya balaları yibermey. Bu nasıl şey? Bu ne vaqıt bitecek bu işler? Nu, qısmet olsa, daa güzel künler kelir. Bizim halq, yaşlar kösterir kendisini bütün dünyaya. İsmet ağa, siz endi bütün dünya boyundan barasız, kezesiz, köresiz, küreşni qıyas etesiz. İşte, aytmağa isteyim, siziñ özüñizniñ de bir arzuñız barmı, bir istegiñiz barmı, niyetiñiz barmı? Niyetim bar, ya. Men, Nasıl? Abi, Sudaqta, Sudaqta, abi, Qara deñiz yanına Çernomorskiy basseyn. Çernomorskiy basseynde olan ükümetleri toplaşıp, mında dünya halqara turnir keçirmege isteyim. Vot. Er kesi mında o Türkiye olsun, Gürcistan olsun, Gürcistan olsun, Bolgar olsun, bu yanda Rumın olsun, episi kelip mında Sudağa kelip küreşsin. Öyle niyetim bar. Qısmet olsa. İnşallah. Sizge bu niyetlerni qavuştırmağa, Sağ oluñız. ömürge keçirmege qısmet etsin. Öyle niyet var, çoqtan. Siz bu Sudaq küreşçilerinen beraber bu sıñırlarnı açasız. Ya men sizge aytmağa isteyim, siz mından bu yaqqa daa başqa yerge çıqtıñızmı, yoqmı? Başqa yerlerde küreş yapasızmı? Biz bütün dünyada geziyik, bütün dünyada. Nu, şimdi men Ukrainada starşiy trener olıp çalışayım. Vot. Sbornıy komanda Ukrainada mana mennen barabar ana Temirov Lenur, onda mennen, sen oğlum Edem, vot, Saliyev Edem. Ekisi de olar halqara eto master mejdunarodnogo klassa ekisi de. Vot. Bir-eki bala şimdi oquşa kireyler. Vot. O yana oquşa kiren balaları olara yardım eteyik, sborlara çağırıyıq, turnirlere qatnaştırıyıq, tecribelerini kötereyik, yardım eteyik. Nu, bizim şimdi vaziyet, bilesiñiz, Qırımda nasıl vaziyet. Vot. Evelden Ukraina olğan, şimdi Rossiya keldi mında. No, men söyleycegim, biz sportsmenler o baqmay angi eto, Millet olmasa da, olar küreşini bütün dünya devam ete bere, er vaqıt devam ete. Ana, şimdi bizim yaşlar da başladılar çıqmaya. Dünyaya. Nu, Qırımdan çıqmaya olamaylar. Ukrainadan çıqaylar. Vot. Oquşa kireyler onda, soñ onda çempionat Ukraina oluy, tam mejdunarodnıy turnirler, onda küreşip kendisini köstereyler de. İ a bu yığma komandaya kirip Ukrainanıñ i çıqaylar dünyaya. İsmet ağa, yani bundan on beş, yigirmi yıl evelsi Qırımdan küreşçiler yoq edimi? Ukraina körmedimi olarnı? Sbornıy Ukrainanı maqtaysız da, onıñ içün sorağanım. Ya olarnıñ küreşçileri qayerde ediler? Olar qayda baqar? Nu, Ukraina vaqtında da eto, gerek, gerek yardımları olmaydı bize, gerek yardımlar. Özümiz tırışıp, mana, alıñız a bu sport zalı deyim, iş yerimiz. Başından soñunaca biz onı sekiz-on yıl qurıp, mana, endi bitirdik desek olacaq. Kim yardım etti bunıñ qurucılığına? Birev aqçı berdimi, ne yaptı? Birev yardım da etkeni yoq, quru özümiz, ana, yanımızda gezen dostlarımız, işte, biz beş, biz çoq, beş tane ağa-kedemiz, torunlar, işte, öyle yavaş-yavaş köterdik a bu sport zalı. Ana şimdi yüzerden çoq balalar qatnay. Küreş pek seviyler. Men halqımız içün a bu balaları köterip terbiye bergenime özüm daje fahırlanayım. Şeere çıqqanda, ana, er kes selâm berey, er kes tanıy. Ana, babaları balalarını yiberiy maña. Men er kesten öyle razıyım. Vot. İ, znaçit, doğru iş yapayım. Vot. Bileyim, çto küreşen balalar bundan terbiye alan bara, özüniñ yüksek tutay. Türlü-türlü olmaycaq şeylerden oğraşmay. İçkicilik, afyoncılıq. İçkicilik, afyoncılıq, öyle şeyler yapmay. Küreş em em terbiye berey, em küçlü yapay, em bu aslı ükümetni de köterey, bayrağını da köterey. Küreş pek çoq eto, yardım etey. Siz bu binanı dediñiz de, bu binanı qurdıñız, yaptıñız bütün qardaşlarnen beraber, bu Sudaqnıñ etrafındaki Sudaqtan iş adamları qol tuttılar, tuttıñız dediler. İşte bu insanlarnıñ qol tuttılar, yardımlarınen. Ya işke tüşürmek içün bunı daa nasıl bir kerek kişiler barmı? Bu vaqıtecez daa 100% işke tüşkeni yoq. Vot. Ne qadar söz berdiler, çto işke tüşürecekler dediler, no daa problemaları var da, daa işe tüşmegen polnostyu. Vade etkenler, vot, no yapmağanlar. İşandırğanlar çoq oldı. Ukraina vaqtında da işandırdılar. Ukraina vaqtı da, şimdi de çoqusı işandırıyor ama, no soñuna birisi çıqarmadı, soñuna. İşte mında sizde Sudaqtan çoq meşur adamlar bar. Bir danesi, meselâ, Ukraina qaramanı, deputat oldı. İşte, qarbaba deyler oña bizim vatandaşlar. Bazı ürmet eteler, bazıları aytalar. Episi, merleri de, mında dört-beş tane mer deñişti, episi, etot, nu, etot, vade berey, amma soñuna çıqmaylar. Mına, meselâ, Boris Dayıç saña yardım etmedimi, qol tutmadımı? Ya da o da işandırdı da ketti. Er kes işandırıp, soñuna çıqmadı, er kes. Bu vaqıt içün ana problema bar. Bu olan ükümet de biley o problemayı, ondan ögüne de bileyler, no problema bu vaqıtece çezilmegen. Hatâ o ispolkomda işleyen adamlarnıñ balaları da qatnay. Mende mında milletçilik yoq. Evet. Mında nu 90% tatar. Mında rusı da geliy, çufutu da geliy, koreysi de geliy, üzbegi de geliy, episi geliy mında. Men episini terbiyeleyim. Nasıl quvacam onı, gelen balayı? Türlü millet balaları bar mında. İşte bu siz aytqan şeyiñiz bizim halqımızğa ait da. Biz halqımız episi milletperver, vatansever, bundan bir samimiy halqmız, añlaysızmı? Biz küreşni, milliy davamıznıñ küreşini tek özümizniñ açıqlığımıznen, bundan musaverperverçigligimiznen beraber taptıq ve ondan devam etemiz. Nu, qısqaca söylesem, bizim millet küreşi asıl qanında bar, tamırında bar. Pek sevey. A o yaş-yaş balalar kele de, baqaysıñ, nasıl sevip küreşeyler, şuğullanay, o küreşten men de soñ, eto, menim de tam ruhum köterile, olarnıñ yapan işine. Ögretende isteyip yapaylar. İsmet ağa, siziñ torunlarıñız barmı? Var. Olar da küreşelermi? Ya, torunım da küreşe. Uje torunım mana şimdi Odessada mejdunarodnıy turnir yuttı. On ükümet küreşiydi şimdi. Mejdunarodnıy turnir Odessada yuttı. Mana bu yıl, bu yıl yuttı. Daa on beş yaşına. Ondan küçügi de var torunım. O da küreşe? O da başladı, daa bir yerde küreşmedi, no başladı. Maşallah, maşallah. Torunım da küreşe, eki torunım. İsmet ağa, siz mına bu küreş aqqında aytasız da, bunen beraber torunlarıñıznı ayttıñız, evlâtlarıñıznı ayttıñız, halqımıznıñ küreşli, küreşke nasıl olğanını ayttıñız. Ya bizim içerimiz, içimizde de bundan belli-belli küreşçiler şimdiki vaqıtte deñişeler, bayraqlarnıñ tübünden deñişeler, başqalar deñişeler, olimpiya çempionı, bilmem, dünya çempionları bar. İşte, men olarnıñ adını aytmağa istemeyim, lâkin siz onı pek yahşı bilesiz. İşte, olar da küreşeler de. Siz küreş meydanında körüşesizmi, yoqmı, bir-biriñizge baqasızmı? Olar da qırımtatarı olaraq küreşeler. Qırımda pek çoq mektepler azırlay balaları, küreş talebelerini. Men ne söylemek isteyim? Kim azırlamasa da, dünyaya çıqqanda olar episi bizim qırımtatar bayrağı kötereyler. Mana biz Vardıq Buharest'te, Rumıniyaya. Rumıniyaya vardıq, çempionat Evropa oldı onda. Andan eşittiler bizim onda diasporamız. Qırımlı. Bir avtobus gelip, bayraqlardan tribunalara çıqıp, men onı körende, men közyaşım aqtı menim. Öyle bizi podderjka qarşılayıp, podderjka yaptılar. Soñ küreş biten soñ, o diasporalarıñ başlığı bizim yanımıza keldi. Mıtlaq bizi Lenurdan meni alıp ketip, bütün Buharestni ekskursiya yapıp, restoranlara alıp, kebap, mebaplar bizi ziyafet etip, ne vaqıt kelseñiz, size mana yataq, yemek, Bütün şey size azır, biz sizlerden fahırlanıymız, deyip, ögümizde çıqtılar. Böyle şey oldı Ankarada. Türkiyede. Türkiyede böyle şey oldı. Böyle şeyleri körseñ, ruhuñ köteriley, özüñni tutamaysıñ, közyaşıñ aqay. O qadar birleştirey. Ya bu sürgünlik bizni epimizni ayırı da, İsmet ağa. Bizler anav vagonlardan Amma, amma küreş birleştire. Küreş bir, Özbekistanda qaldıq, mına sen ayttıñ, yañıçıq Rumıniyada qaldıq, biz qaldıq Türkiyede, Almaniyada. Şimdiki soñ vaqıtları bizim çoq bu sıñırlarımız deñişti, geografiya büyükleşip gitti. Lâkin biz qayerde olmasaq qırımtatarlarmız. Qayerde olmasaq biz qırımtatarıq. Er yerde özümizni köstermek kerek. Onıñ içün biz içün küreş, Qırım küreşi devam ete. Birleştire. Ebet. Em devam etecek, em küreş birleştirey bütün tatarları. Ana, kerekmi olar? Ana, olar bayraqları köterip, işlerini, bütün şeyini bıraqıp, başqa şeerlerden avtobuslara oturıp kelip, ya o er kün olmay da. Avropada ana qırımtatarı küreşmeye finala çıqıp küreşey. Onda aleket köterip bayraqlardan, av barabanlardan, davullardan. Ebet. Nu, pek öyle söyleyim ki, aş közyaşım aqtı menim olardan körüşende. Olar episi Vatanını seven insanlar. Vatanını sevmeyen insan onda kelmez. Bütün işlerini bıraqıp. Ana, Türkiyede de öyle oldı. Kelip tribunalardan bağırıp bizi podderjka bağırıylar. Qırım. Lenur, Qırım. Pek öyle. Şimdi közyaşım aqacaq. Öyle olıp keçti. İsmet ağa, mına biz şimdi beraber bu siziñ sport zalıñızda, küreş meydanında körüştik. Bu yerde eñ yahşı küreşler bu yerde ola bilir. Yañı çempionlar küreşiniñ meydanı bu. Siz içün mına bu küreşni aytamız da, küreş çeşitleri deyler. Greko-rimskiy deyler, volnıy borba, klassiçeskiy. İşte, umumen bu adlar nasıl, adlar nasıl ola o? Nasıl deñişip tura bu adlar? Men söyleycegim, greko-rimskaya borba, O em klassiçeskiy borba adı vardı onıñ, em fransuzskiy borba adı vardı. Bu dünyada birinci olimpiadaya çıqqan küreş bu. Birinci olimpiadaya. Bu bütün küreşlerden birinci yerde duran küreş bu. Ya niçün bularnıñ adları deñişip tura, adlarını deñişti? Nu, adları, birisi dey Gretsiyadan çıqtı dey, birisi dey Rim, Rimskiy imperiyadan çıqtı dey, birisi dey fransuzskiy, fransuzskiy dey, birisi klassiç, no, tarihe baqanda, em birinci, şto, em Gretsiyada bir vaqıtta çıqqan o, em İtaliyadan çıqqan. Onıñ içün işte greko-rimskiy olıp qaldı endi. A men başlayanda bu klassiçeskiy borba edi. Ondan evel fransuzskiy borba eken. Vot, no, men bellesem, bu küreş, bu eñ qıyın küreş. Ya niçün, niçün bu küreşni seçip aldıñız özüñiz? Vot. Ne içün sambo ketmediñiz, başqasına, ne içün böyle oldı? Bu küreş eñ qıyın, eñ öyle tecribeli küreş olğanı içün men bu küreşi pek seveyim i başqa, başqa küreşlerden men onı daje, etot, sravneniye yapmaya da olmayım. O qadar men uje quru bu küreşi priznavat eten gibiyim men. Vot. O bütün küreşlerden yuqarı duruy, men bellesem. Vot. Eñ qıyın küreş olğanı içün. Başqa küreşlere baqanda. Onıñ içün seveyim men bu greko-rimskiy küreşni. İşte, aynı bizim halqımız kibi, yengil yol aramaymız, eñ qıyın yolnen ketemiz, Vatanğa qaytamız. Nasıl olsa da küreşemiz. İşte, aynı siz de böyle küreşlerniñ içerisindesiz. Şimdi mına bu yigitler azırlanalar yañı yarışlarğa. Men başqa küreşleri yaramay demeye istemeyim. No, men deyim, bu Eñ men seven küreşim, em eñ qıyın küreşim. Vot. Men başqa küreşlere baqanda, bu küreşi faqat seveyim, söyleycegim. Vot. İsmet ağa, siz bu küreş aqqında çoq aytasız da, men şimdi baqam, bu siz iştirak etken yarışlarnı baqam, olğan mına bu çempionatlar, çeşit türlü halqara turnirler, işte bularnıñ içerisinde siziñ aqlıñızda qalacaq bundan bir Eñ küçlü küreş nasıl olğan edi? Nasıl bu meydanda, nasıl çezilgen edi bu şey? Nu, dünyada qolay küreş olmay. Qolay, ana, dünya, Avropada, mana biz Budapeştte küreşen, Budapeşt şeerinde küreşende, dünya birinciliginde Lenur üçünci yer alğandı. Beş nol, beş nol yutturan yerde öyle özüni kösterip, öyle özüniñ harakterini kösterip, sekiz beşe yutıp, bütün şaşırdı bütün zalı, er kes, er kes belledi, şto o yutturdı, no, o özüniñ tecribesini yutmaya bildi, o medal almaya oldı. Soñ pek qıyın oldı. Этот, Budapeşt, это, Buharestte тоже bronzovıy medal aldı onda. Soñ litsenziya yutanda pek qıyın küreş oldı. Kitayda pek qıyın küreş oldı. İranda küreştik, onda da pek çoq. Dünyada qolay küreş olmay. Greko-rimskiy bu küreşte yüzden ziyade ükümette bu küreş это keçe. Keçe. İ dünyada a bu bütün yüzden çoq ükümetler iştirak ete. Pek ale küreş nam qazanğan bütün dünyada bu küreş. Ne neçün deseñiz, o birinci olimpiadada olğan o. İ qolay degil dünyada это Pek tecribeñ yüksek olmaq kerek. Onıñ içün de, mana, er kes çıqamay olmay dünyaya. Güzel azırlayıp balayı yaşlıqtan, etot, kim yahşı işlese, güzel sevse bu küreşi, soñ o çıqmaya olur. Çoq işlemek kerek. İsmet ağa, siz mına özüñizniñ şagirtleriñizni aytıp keçtiñiz da, bir çoqları içerisinde belli çempionlar oldılar, yarışlarda iştirak ettiler. Men men soramaq isteyim, ya siz özüñiz mına birinci mukâfatıñıznı, birinci medaliñizni hatırlaysızmı, qayerde, nasıl olğan edi? Men Namangan şeerinde, Özbekistanda küreşende bir kubok Yutıp kelgenim. Şimdi evde bar o kubok. Do sih por duruy. O, o küreşi men hiç aqılımdan çıqarmayım. Ne içün? Ne içün degenim, a o, o turnirde bir dene eñ dilber kubok vardı, onda eki dene küreşçi, nu, bir brosok yapaydılar. Onda dilber kubok bir dene edi o. İ o kubokı. Komissiya, sudyalar maña berdiler onı. Nu, belkim güzel küreşkendirim, olar begengendir. Onıñ içün abi Namanganda olarnıñ küreşi, o kubogı maña berdiler işte. O şimdi evde. Amma dünyada da çempion mira oldım, veteranlar arasında işte. Em serebrnıy medallar aldım. No, o kubok eñ maña ale. Qıymetli. Qıymetli o kubok. Çünki birinci. Birinci kubok, ya. Namangandan alğanım. Vot, o, iç unutmaysıñ, öyle şeyleri unutmaysıñ iç. İşte men, siz ustazlar aqqında ayttıñız, şagirdleriñiz aqqında ayttıñız. Men aytmağa istegenim, İsmet ağa, bu Ablayevlarnıñ mektebi aqqında. Bilesiñ, bu Ablayevlar çoq şagirdler azırlediler, daa çoq çempionlar çıqtı olarnıñ mektebinden. İşte, Ablayevler Qırımğa kelgende siz körüştiñizmi olarnen beraber? Ablayevler, aslı men Menim birinci ustazlarım işte, ana Ablayev Refat Ganiyeviç, Ablayev Mecit Ganiyeviç. Men olara kelip, bütün abi bilgilerim men ondan küreşçi olıp çıqtım. Olar menim ustazlarım. Vot. İ ondan yüzer master mejdunarodnogo klassa, mastera sporta çıqtı. Pek Özbekistanda eñ tecribeli mektepti o. Şimdi biz mana Qırımğa kelip, endi eto, ustazlarımıñ işini devam eteyik, devam eteyik. Bizim de bayağı yutuqlarımız bar, qısmet olsa daa olacaq. Потому pek güzel terbiyeli yaş balalarımız bar. Daa olar, daa eşitirsiñiz oları. İsmet ağa, ocalarıñız aqqında ayttıñız da, endi ocalar Qırımğa keldiler, olar asıl Qırımda doğdılar, lâkin çoq yazıq ki, Qırımğa köçip kele almadılar. Ya onıñ talebeleri, şagirtler, siz kibi adamlar onı ketirilmek içün, mında yaşamaq içün bir şey yapıp. Er yıl maña kelip kitiydi Refat ağa mında, er yıl kelip kitiydi. Onı alıp kitip, onıñ yaşayan yeri aslı Eski Qırım. Doğğan yeri. Doğulan yeri. Evini kösterdim. İsteseñ, dedim, davay eviñi alıp bereyik saña, köçüreyik, bir yana ke, bizim yanımızda ke sabırda. Yeter endi onda yaşağanıñ. Nasıl men ondan ketecem, mında ablam, ağam mında, deyim, nu, men köçemem onda, dedi. Öyle, öyle de ana, ekisi rametli oldılar, ana, Taşkentte. Nu, biz olarnıñ, olarnıñ hatırına Turnir keçireyik, Ablayevler turniri, ana anda afişaları da bar. Nu, kelip mında olsalar, belkim ziyade yaşardılar daa, daa belkim sağ olurdılar. Nu, ketiramadıq oları, o qadar biz çoq, ana onıñ talebeleri mında, ana Bahtiyarov Amerov, Amerov Bahtiyar var, eto, trener olıp çalışıy. Ana Selim Şerefedinov, onıñ küreşi yaqın, eto, bizim em dostlar, em talebeler, Refat ağanıñ talebeleri. Qırımda çoqlar. Nu, yazıq, şu, kelmediler mında. İşte, olarnıñ talebelerine mına belli oldılar, çempion oldılar, dünya çempionı oldı, olimpiya çempionı oldı. İşte, kimlerniñ adlarını aytar ediñiz, kimler çıqtılar? Nu, eñ yüksek er kezden çoq ale nam qazanğan işte olimpiya çempionı Rustem Kazakov çıqtı. Soñ o yanda Kamil Fatkulin çıqtı. Vot. Soñ ana Amerov Bahtiyar, ana Şerefetdinov Selim, işte ana biz çıqtıq, ağa-kedeler tam etot, üç ağa-kede tam. Vot. İsmet, İzzet, Seyran. Vot. Daa çoq söylemege mümkün, pek çoq eto, talebeler azırladılar olar. Çoqusı trener olıp çalışıylar. Şimdi de çalışalar. Şimdi de çalışalar, ya, şimdi de çalışalar. Ana, uje menim talebelerim de Taşkentte küreşen balalar çalışıy mında. Qırıma keldiler. Qırıma kelip, ana Simferopolde Ana, eto, fontanlarda onda Appazov Zair çalışıyor, o menim talebem. Altı yaşından kelip mende Taşkentte. Vot. İsmet ağa, biz Sudaqtamız, siziñ sport mektebiñizdemiz. Umumen siziñ hayalıñız, Sudaq siz içün ne? Nu, Sudaq menim içün, menim Vetanım, menim baba-dedelerimizniñ yurtu. Vot. Sudaq menim içün eñ qadirli yer. Mana Sudaqta men trener olıp çalışayım. Mana sport kompleksler qurdıq. Çoq yaş balaları, yüzden ziyade balaları eto, qatnay maña ana talebelerimiz. Pek güzel talant balalarımız bar. Men isteyim, bizim balalar bütün dünyaya, bütün dünyaya bizim milletimizi köterip, bayrağı köterip köstersinler, qırımtatarlar kim olğanını. Menim niyetim o. İnşallah. Bütün abı yapan işlerimiz oña bağlı. İnşallah. Вот. İsmet ağa. Yaş, amma tecribeli, talant balalarımız pek çoq. Em özüni köstermey olacaq. Men 100% kamilim oña. Вот. Pek talantlı balalarımız çoq bizim. İnşallah o balalarnen beraber milliy bayrağımıznı dep ayttıñız, milliy devletimizni de Milliy devletimizni qurmağa qısmet etsin. Quracaq qısmet olsun. İnşallah. Men oña işanayım. İsmet ağa, çoq sağ oluñız. Biz siziñ Siz de sağ yapacaq oluñız. işleriñizge duacımız. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Muvafaqiyetler sizge. Sağ oluñız.